Masa sangke tuh ninja. Masih ngejar kagak ya? Duh, si Demang kemana lagi nih? Ini tempat Roman-Romana mah kenal gua Roman ini. Kayak tempat gua ngebuang bangkai si Bagong. Ih, pan ada di mari gua ya. Atuh pan gua jadi kayak ketelimbang begini. Dih, kayak si Bagong. Ih, iya kayak si Bagong. Bagong bukan ya? Iya itu masih Bagong. Pan si Bagong mah udah mati. Ilok setannya. Ih. Deh. Panas dingin gua. Pada bangun bulu gua, sampai kepul bulu pantat. Serem juga, eh. Waduh, buset. Mandi kipe, bangsat lu, mentabrak kayak gua. Lu ngeliat apa emang lu? Larian begitu. Aduh, maaf Arjun. Ampun. Kita di sono tadi ngeliat si Bagong. Eh, si Bagong. Ninja. Eh. Ninja, Bagong. Pokoknya ninja sama si Bagong. Di sono no. Yang bener kalau ngomong, gua habisin lu ah. Ninja, Bagong, ninja, Bagong. Kan si Bagong udah mati sama lu. Yang bener kalau ngomong. Oh, bener. Ini kagak cayaan jasa kita mah. Bener lah, pokoknya di sono ada si Bagong. Kalau kita bohong nih, wah, sabar geledek bareng-bareng dah. Seilok kita ngebohongin mandor. Ogah gua sambar geledek sama lu berdua-berdua. Lu aja sendiri. Lu ketemu si Bagong di mana? No, di sono. Tempat kemarin kita ngebuang bangkainya. Gua nggak percaya. Masa iya orang udah mati hidup lagi? Nah terus ini muka lu kenapa ini pada bonyok begitu? Aduh, kalau mau diceritain mah kagak cukup sehari. Aduh, dor. Panjang ceritanya pokoknya. Panjang-panjang. Atau ceritain bagaimana kejadiannya. Lah ini si Demang kemana ini? Alah iya, kita lupa sama si Demang. Ini, no dia mah tadi di sono habis dihajar sama ninja. Lu kalau ngomong yang bener apa? Tadi si Bagong, ini ninja. Yang bener yang mana? Udah kata iya, kita ngeliat keduanya di sono. Pertama si ninja, kedua si Bagong. Wah, ini anak, si Bagong, si Bagong. Udah ketahuan mati. Masa iya mau hidup lagi dia? Eh, nggak mungkin. Kalau ninja tuh gue percaya. Soalnya apa? Gua tuh habis tarung sama dia. Nah, bener kan? Nah, kadang kalau si Mandor kagak percaya sama si Bagong, kita anterin no ke sono no. Tempat kita ke sono tadi nemuin no. Coba ayo unjukin. Ayo dah. Aduh, penasaran gua. Ah, udah kita Jalan duluanan lu. Ya. Mana si Bagong? Ih, pan kagak ada ya. Tadi mah ada di sono no, lagi ngedung peraya no. Mana itu orang yang nggak ada ono. Iya. Wah, ngelaga-laga gua ya. Gua gibang lu. Tadi mah ada di situ. Waduh, laga gua ya lu. Gua nggak percaya kalau si Bagong hidup lagi. Udah sekarang begini aja. Kita atur strategi. Tuh kita cari tahu siapa itu yang bersarung. Ya udah yuk. Ayo. Ayo kita mengintil ya udahlah. Dor, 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 dor. Apaan lu? No, no. Orang pakai sarung. Mana lu? Oh, no, no. Oh, jangan-jangan dia, no. Dia, no, jadi ninja, no. Waduh, iya. Jangan-jangan dia itu. Udah itu dia. Ayo dah, kita sergap. Yuk. Tangkap, pegang. Nih, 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 nih. Pukul. Aduh, aduh, aduh. Aduh, aduh. Coba buka tuh. Gue pengen tahu siapa orangnya. Deh. Ji, bukan ini mah. Dor. Ini masih Sarmin. Tuh. Lakinya Po Ina. Alah iya. Atuh lu ngapain di mari? Lagi di berak, pakai dipukul ayo. Aduh. Atuh lu lagian. Ngapain berak di sini? No, di jamban lega. Woi, antek-antek begini. Jadi begini kerjaan lu. Nyiksa rakyat mulu lu. Nggak ada kapok-kapok ya lu berdua. Itu kan orang lagi berak. Ngapain lu gebukin? Lah. Oh, no dia sini ninja no, Dor. No yang aslinya no. Gua tahu, lu lagi pada nyariin gua kan. Sini lu, Dor. Kali ini mau gua patahin leher lu. Bangsat. Jawara tanggung bisa ngomong begitu lu sama gua. Tadi gua boleh kalah sama lu. Sekarang agak bakalan. Ayo kita ajar. Ayo. Tadi lu boleh ngalahin gua, tapi sekarang nggak bisa dah. Aduh, lu sumbar juga lu, Dor. Nggak ada kapok ya kata gua sama lu. Bangsat, rem jadah. Beranian lu ngomong begitu. Lu lawan Din. Kan gua. Udah lu lawan dulu, ada tenang ada gua. Ya ilah mandor, ada engkreknya doang. Di sini mati gua lu ya. Hah. Hop. Aduh, Dor, kena gua, Dor. Aduh, kantong gua, Dor. Aduh, Dor. Aduh, babijan kita, Dor. Kena. Ya ilah, baru kepukul segitu aja gak lu. Atuh ini keberong-berong, nggak kesak ini, Dor. Dasar jawara cecere. Aduh, ilah. Duit malu ijo lu. Udah minggir gue ngajar. Iya dah. Tadi boleh gua kalah sama lu, tapi sekarang nggak akan ada. Nah, jatuh. Rasain lu. Wah, engkek terus, Dor. Terus, Dor, lawan. Boleh juga lu, Dor. Nggak banyak ngomong lu. Ji. Aduh, pan kesempoyongan kemari. Mandor kagak apa-apa. Kuat juga dia. Aduh, nggak sanggup gua ngelawannya. Tuan Menir, Kenapa, Cinteng? seperti ada keributan Tuan Menir. Memang. Kayak seperti ada suara keributan di sini. Ah, rupanya suara di sana. Mari, Betul, Cinteng, Menir. kita ke sana. Bangsat, tangguh juga dia. Ada apa ini, Mandor? Kuat rame-rame di sini. Ono lihat Tuan, penghalang kita ada lagi manusia ninja no. Bot, Bopo Tomo. Kue berdua cuma lawan satu orang saja tidak becus, ah. Mau makan gaji buta kue sama komponi. Hei Cinteng, Siap. kue lawan itu orang manusia bertopeng. Kue berdua minggir. Awas lu, kagak becus. Oh, ini yang dipanggil ninja. Nggak ada takutnya lu sama gua. Di dunia ini nggak ada yang gue takutin, kecuali sang pencipta. Ah, banyak bacot lu. Huh, balik juga lu. Bismillahirrahmanirrahim. Ah. Bangun lu. Weh Menir, kenteng lu nih. Kue tidak becus, Cinteng. Lawan satu orang saja. Kue bertiga memang tidak bisa diandalin sama company. Kue merusak kawasan company. Belum lama si Bagong kue tembak. Sekarang nongol kamu. Hari ini tidak bakal kue selamat. Astagfirullahaladzim, ketembak. What? Dia kabur. Dia pasti kena. Kue tunggu di sini. Mana itu orang? Cepat sekali kayak kilat. Baik sana.